Bagaimana hukum seorang wanita memfasakh suaminya? Wah, kai. Na meujan-jan lah ujeuen Jawa itu. Bagaimana hukum seorang perempuan yang memfasakh suaminya yang tidak mencukupi syarat? Apakah sah syarat? Apa sajakah syarat fasakh? Ureuëng fasakh han sép syarat, han man fasakh. Ha, na ureuëng peugah kan pakon geufasakh, na geubloe pot bungong ureuëng nyang hana geubloe. Han sép alasan. Ilôn meunyoe teukeudi na ureuëng gak tanyong geunak fasakh, kan nyan kujak jaweueb, kok ya ku. Alasan ureuëng inong hana geujok-jok nafakah keu lôn, ka 4 buleuen, ka 4 thon, hana geuwoe-woe gampông. Nyan ureuëng inong nyan geujak bak geutanyoe, geutanyoe nyan lôn keuneuk jak u kantô, keuneuk jak u kantô, keuneuk jak cok surat fasakh. Ék jeuet kupasakh peue han. Dudoe tatanyong, pakon man lakoe droe hana iwoe-woe, hom ka geujak aju. Hana geupeugah, hana geutelepon, hana sapeue-sapeue, hana geukirém nafakah, hana miet deue-deue droe. Keupeue teuma adak na lakoe meunan? Keuneuk fasakh aju keudeh. Boh ka jeuet sikeuneuk nak fasakh. Bék ilée neujak, barangkaho meunyoe neujak jeuet. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Lakoe droeneuh poh padub geuteubiet watée nyan teugeuteubiet phon? Poh 3 malam. Cok uroe geuteubiet. Pakon man geuteubiet lam rumoh hana geuwoe-woe lé? Hana geupeugah sapeue, hom ka geujak aju. Hana mungken geuteubiet hana geupeugah sapeue keucuali cok lé geunteue. Na ureuëng geujak hana geupeugah-peugah. Keucuali ka icok geunteue hana ipuwoe-puwoe, bit brok akai geunteue nyan. Meunyoe peuet-peuet thon icok gob hana ipuwoe. Teuntée saja payah pareksa beugét-gét dan tanyoe ureuëng inong bék tajak putôh heuet geutanyoe tamita huköm lagée heuet geutanyoe. Kenapa seorang suami tidak lagi memberi nafkah? Karena aturan. Kadang tanyoe na pernah nusyuz. Lakoe na geujak beuet, geungieng peurumoh ka nusyuz, nyan hana wajéb bri nafkah. Ladôm lakoe beurangkat, italeuek han, iwoe bidan. Di lanya inan. Kadang sit dari tanyoe phon. Meunyoe gara-gara tanyoe, gara-gara salah ureuëng inong, sehingga lakoe icok kop, iteubiet hana iwoe-woe lé, nyan euntak ngon maté neuh han jeuet fasakh. Pakon? Kon salah lakoe, salah tanyoe phon. Nyang keujeuet droe meunyoe na ureuëng nyang tanyong huköm fasakh nyan, han kutem peugah haba, peue jak jih bak wakèe bak urusan keudroe bidé. Han tajeuet bi huköm. Meunyoe tabi huköm kadang geutanyoe keunong peungeut. Meunyoe geupeungeut geutanyoe, sama dengan ka takheun tanyoe hana teupeue, ka roh tapeugah. Oh, meunyoe lagée nyan ka jeuet. Ha, neupasang aju keudeh. Oh, watée ka neupasang, tanyoe yue. Nyan meumasalah. Teukeudi geujak u kantô mahkamah, ikhok teubalai, han sép syarat. Masalah. Peue bangkai khok palée lé hakim nyan ka teuntée rhot beurangkaho. Lé hakim jeuet geukhok meunyoe sép syarat. Man ka lheueh geupeusumpah ini itu dum. Ah, meunyoe ka meusumpah ka keuh bainahu wa bainallah. Peue-peue syarat fasakh? Nyang phon lakoe tanyoe pungo. Até meunikah warai. Na dua lhée malam di rumoh. Ha. Lagi ju nanggung, deungon ulée keudroe. Hana sehat geulée. Nyan seubut fasakh. Nyang keudua, jeuet fasakh tapike agam, dudoe ka inong. Nah, nyang kana keujadian-keujadian lagée nyoe kan. Nah, artinya, han sah jeuet keu agam. Tapi kon luar biasa harapan geutanyoe beuagam beulagée, peue nan beulagée badeuk. Nyan hai maté. Terlalu lé geutanyoe memaksa kehendak. Artinya secara normal geutanyoe ureuëng agam. Agam geutanyoe. Nyan aman. Oleh nyan miskin. Gasien hai geubri nafakah. Jeuet fasakh. Gasien nyang pakriban tidak mencukupi nafakah yang wajib. Nafakah teukeukheun nafakah nyan nafakah zahiriah. Nafakah zahiriah, breueh, udôm-udôm nyang gulée ini itu udôm ala kadar. Meunyoe teukeudi lakoe na i rumoh, pi lagée atan. Geucrueb inan lagèe meuruwa ulu han geuteubiet-teubiet. Tanyoe ureueng inong nyang jak mita péng, nyan bèk neupatah cupo. Neumita ju raseuki lé droe neubi ju keu nyan. Insya Allah Taala geubri pahala lé Allah. Tanyoe tabantu kaum nyang leumah. Ha, bri pahala lé Allah Taala. Ha? Nampu dai patah neupikir mangat that mita lakoe lé, ya. Ha, hana, ureueng inong jai that lakoe meulimpah dit. Ureueng agam goh dit, ureueng inong goh le. Nyoe pulang ka toe-toe kiamat, Nabi ka lheueh geupeugah, ukuran le ureueng inong sidroe lakoe baru, sidroe lakoe payah geumeukawen ngon 50 droe peurumoh, ngon 50 droe ureueng inong, baru na ureueng inong nyan lakoe saboh-saboh. Man jeuet meunikah 50 boh. Hai geumeukawen peuet-peuet, geucre lé peuet, geumeukawen lé lom. Ha, pernah na lakoe ilèe. Artinya han sép lé ureueng agam. Nyoe ureueng agam nyoe ka jeuet keupada putra nan ni. Manusia-manusia langka uroe nyoe. Nyang ka jeuet nyang kana-kana neupeulihara beurot. Óh lheueh nyan lom jeuet pasah impoten. Pungo, impoten, jab. Nyan makna jab nyan hana sama sekali, kon meudaré, tapi meukeupon dan. Hah? Nyan gasien. Ha, gasien nyang beutôi-beutôi gasien. Óh lheueh nyan saboh treuk budok ataupun supa. Seutrok han jeuet pasah. Hai ka seutrok keupeue lom. Ha, nyan meunyoe teukeudi beutôi-beutôi keujadian ka hana lé berfungsi sebagai suami, nyan sama dengan meunyoe neupatah, nyan hak droeneuh, tapi hana neupatah leubeh göt. Tapeutimang ureueng sakét geubri syeuruga lé Allah. Ha. Óh lheueh nyan kiban huköm, samakah deurajat aneuk yatim deungon aneuk piatu? Ha. Man ditangieng leubeh seudeh aneuk piatu goh ngon aneuk yatim? Beutôi. Tapi, nyoe berbicara kan berbicara perasaan, tapi berbicara sunnah. Aneuk yatim, dia itu lebih terbebani dibandingkan dengan aneuk mutui. Walaupun kejadian bak geutanyoe, kejadian bak geutanyoe, pakon aneuk yatim nyoe geulindungi. Karena hana ayah, hana ureueng mita nafakah. Nah, ka jeuet geuyue santôn jih. Geugeulantoe ayah. Man aneuk mutui bagi, aneuk mutui mantong na ureueng syik agam jih. Jih hana keuhilangan. Man hana mak bagi, nasabnya tidak hilang. Han sama, hana gadôh nasab. Tapi nyoe, lôn lakée meu'ah, kon membanding-bandingkan karena pertanyaan meunan, maka lagée nyan lah jawaban. Mai tanyoe watée santôn-santôn jeuet saban. Ha, aneuk yatim tapurôh. Tetapi meunyoe teukeudi talakée sumbangan untuk santôn aneuk yatim, nyan hana jeuet keu aneuk mutui. Kiban talakée, talakée aju keu yatim piatu. Nyan meunyoe ka geubi lé ureueng. Watée geujok talakée keu yatim piatu nyan ka jeuet tajok ju atas nama sama rata. Yang selanjutnya, sampai manakah batas tanggung jawab orang tua terhadap anak? Sampai pajan geutanyoe tadidik aneuk ngon glah ureueng syik? Sampai bék lé mupat. Nyan inong kujaweueb. Sampai aneuk droen bék lé dimupat. Bék lé dinamimah. Bék lé dengki keu gob. Bék lé buloi keu hareuta donya. Meunyoe aneuk geutanyoe mantong na peunyakét nyan, tanyoe ureueng syik gohlom glah. Sabab watée geukheun glah tanggong jaweueb ileumèe fardhu ain lhèe macam. Bi ileumèe fiqah, beuturi haleue ngon hareuem sampai sah ngon han sah ibadat. Beujeuet jih. Óh lheueh nyan bi ileumèe tauhid sampai diyakin beutôi na Allah. Meunyoe diyakin beutôi na Allah, ka diyakin beutôi na peurintah. Meunyoe diyakin beutôi na peurintah Allah Taala, han lé dikeubah seumayang. Nyan han dikeubah seumayang, rot keupeurcayaan jih keupada Allah. Tapi rot sah seumayang nyoe ngon ileumèe fiqah. Meunyoe ileumèe tasawuf, bék lé roh aneuk geutanyoe ureueng nyang saling iri dengki antar sesama manusia, hana tatujan pajan deuh han deuh. Ha, peue-peue ju ilée. Ha, meunyoe hai tem jak jih u dayah, jak geutanyoe. Teukeudi teutajak, taintat ya, iwoe lé lom nyang intat ju u dayah, geutanyoe ju inan, buet ju teupang ngon jih. Lakée bilék bak teungku geubi. Ilôn na pernah kubi. Na aneuk miet iwoe that. Geupeugah lé yah, geupeugah lé ma, kiban cara biya nyan iwoe that, meunoe ju, na beuet mantong rumoh na ju. Iji iwoe tinggai keudroe kan, bèk lé neuduek i rumoh tinggai keudroe. Neujak droe-droe keunoe éh lam bilék nyan. Bi geujak, bi geuéh. Imeusumpah aneuk nyan han iwoe lé peugah malèe. Nyoe ka raya ai geuéh mama inan lam bilék hom. Geutamah nyoe inan geujroh-jroh sarimi keudroe keunan. Jeuet keu santri lom, jeuet keu ubat aneuk manyam meutuwah nyan, hana ilakèe woe lé tang teungoh. Ha, nyan sai ka ilakèe-lakèe woe, geupeugah lé ma, "Bèk kawoe adék, umé bantai-bantai kuéh keunan lom." Nyan ka hai peugah lé, hai lakèe woe lé, katanya tanyoe nyoe beutrok syarat lah tadidik aneuk. Bèk biôh alasan jih ka tapeuleueh keu jih, nyan talo tanyoe nyoe. Ah, nyoe ka ilegal barang. Assalamualaikum, ya, lôn keuneuk tanyong bacut kiban huköm peubloe rukok nyang geularang lé peumeurintah. Ha, kiban kujaweueb. Paih na anggota dewan ni, paih. Nyoe ureueng droe, nyoe tamusyawarah. Kiban kujaweueb. Bèk treuk lheueh kujaweueb, idroe kujeuet, neupèh palée lé ureueng droe na han. Nyoe ka dawa dua teuh. Kiban kuat, jeuet. Hana pat tamusyawarah. Lagèe biasa ju, geupeugah lé Teungku Har, lagèe biasa ju. Kiban lagèe biasa, tanyoe talawan peumeurintah. Masalah. Masalah tanyoe tamita raseuki nyang meukaleueng-kaleueng kadang han beureukat. Nyoe bèk tajaweueb jeulaih that meunoe, ha. Na buku laén lom. Neutelepon tang satu kujaweueb. Nyang keudua, kamoe dari Pidie Tangsi, tulông Abiya jelaskan bagaimana hukum konser. Kon lagèe teujalak aku. Ka bunoe ka kupeugah. Peue huköm konser dalam mazhab tanyoe Imam Syafi'i? Untuk ihtiyat bèk tapeugöt di watèe nyan. Teugeukheun konser nyan hura-hura. Muphom lôn konser itu dipadati dengan massa, ada orang yang datang berduyun-duyun, berkumpul pada suatu tempat yang sangat luas, di situ penuh dengan kesukaan, bersorak, bergembira ria, dan macam-macam, mengikuti alunan dengan bermacam-macam alunan, sehingga lupa terhadap apa yang ditugaskan oleh Allah. Huköm peulalée droe, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Boh-boh umu bak ata hana peureulée, desya. Ha, meunan. Man musik nyan, konser nyan, jeuet. Até geukheun konser, nyan kan meucéh band. Peurang kapeue konser nyan bahasa. Bahasa nyang istilah jih, watée geukheun konser, ada satu permainan, ada satu hal yang diadakan pada satu tempat yang terbuka, yang di situ berkumpul orang banyak, yang jelas di sinan ada kesenangan yang sifatnya duniawi, maka itu tak boleh. Meunyoe teukeudi meusapat untuk berzikir dan lain sebagainya, maka hana peue-peue. Teuma na goe peugah, na nan mazhab, hana peue-peue musik nyoe, jeuet, na mazhab geupeugah jeuet. Tanyoe i Aceh mazhab Syafi'i. Meunyoe peureulée peuudeb mazhab laén, lagée dinilai kearifan lokal. Macam-macam tu. Meunyoe teukeudi hanjeuet, pakon hana soe that? Kue ilong lé ku gubernur. Ewa. Artinya uroe nyoe meunoe, tanyoe nyang mangat, nyang ka mangat bak geutanyoe ka peusalah uroe nyoe, peusalah uroe jih. Watée na masalah nyang hana trok bak pikeran geutanyoe, tanyoe hana pernah tamusyawarah nyang gét. Bagaimana caranya? Coba kita duduk bersama semua tokoh yang memang ka dianggap tokoh lé ureuëng Aceh. Apakah dia itu MAA, dia itu ahli dalam agama, bidang dalam bidang masing-masing. Ci duek lé sigoe, ci rumuskan balek, ilong sabe ilong peugah. Meunyoe memang tapakat peujeuet ngon han bék tanyoe kheun. Ada MPU, ada HUDA, ada lembaga agama, ada lembaga negara. Bék lé geutanyoe, óh watée tapeugét saboh acara, nyan simpang siur keuputusan antara pihak nyoe dengan pihak jih nyang karu masyarakat. Nyoe alhamdulillah na pun na Jawa pat. Peugah nyan keu Raden Balek keudéh Banda, na saran lôn lagèe nyoe. Taci duek balek, rumuskan balek. Ci bupah lé bupah, artinya nyang toe nyang jeuet, nyang toe nyang han. Taundang gurèe-gurèe tanyoe, taundang ahli-ahli seni, seniman-seniman nyoe, karena memang Islam tidak bisa melarang seni. Nyoe seni nyoe. Nyoe ija, nyoe mirah, putéh, itam, nyoe seni nyoe. Nyoe balot-balot, nyoe seni mandum. Ha? Nyoe bungong nyoe, nyoe kan seni nyoe. Karena memang keindahan dunia nyoe geucipta oleh Allah. Kalau kita salah menggunakan, maka kita juga akan bermasalah. Seni itu identik dengan kesombongan. Seni itu identik dengan kemaksiatan. Seni itu identik dengan ria dan lain sebagainya. Meunyo hana tadong tangani, dosa teuh. Ka rhot seni cok. Na ipukul lé angén seni. Yang terakhir, nyoe hana kuteupeu bi urang. Kiban huköm, kiban masalah péng. Phi, agen, agen. Oh, péng phi. Péng agen, nah. Jeuet. Karena nyan jasa. Agen Honda, ipeubloe Honda saboh keu geutanyoe. Iji peubloe Honda gob, kali putôh biyueng ngon poi. Nyoe neupeubloe Honda kheun po Honda, nyoe neupeubloe Honda lôn siat. Itanyong lé agen, padum kupeubloe? Neupeubloe ju 12 juta. Ikheun lé agen, nyan kupeubloe 12 juta, lôn pat kudong? Peue lôn i luwa, peue lôn i dalam. Nyan bahasa agen. Ha, na tamah agen titik ai beureuji. Ha, nyan bahasa nyan, nyan bahasa agen, padum peubloe? 12 juta. 12 juta lôn pat kudong, peue i luwa, peue i dalam. Berarti meunyoe dong i dalam, nyan bak 12 juta. Meunyoe dong i luwa, ipeubloe teuk 13. 12 juta puwoe péng beureusi. Ék sah? Sah. Ha, hana desya nyang bèk peungeut-peungeut gob. Wallahu a'lam. Illallah.